Видеобастдзинады хуызы ацыд Цӕгат Кавказы инвестицион архайды фӕдыл ӕмбырд, амыдта йӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Архайдта дзы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дӕсмӕймӕ Цӕгат Ирыстоны экономикӕ инвесторты фӕрцы фӕхъомысджындӕр 4,8 миллиарды сомӕн. Республикӕйы инвестицион уавӕр 34 регионы хсӕн ахсы цыппӕрдӕсӕм бынат. Премьер радзырдта фондз раззагдӕр проектыл. Сӕ иумӕйаг аргъ у 64 миллиарды. 7000-ӕй фылдӕр фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Ныронг объектыл бахардз кодтой 14 миллиарды. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой хицӕн амалхъом адӕм. Се хсӕн промышленнон ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕ, туризм ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтӕ. Уыдоны райрӕзтыл бакусгӕйӕ регионты экономикон уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Фыццаг проект агропромышленнон комплекс уый фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн дыргъдон, стӕй дыргътӕн сӕрмагонд ӕвӕрӕнтӕ. Дарддӕр аразынц агрохолдинг Алания молоко, иннӕ проект Алания парк. Ныронг дзы сарӕзтой фӕндаггон ӕмӕ инженерон инфраструктурӕ. Уыдзӕн дзы рӕтӕнвӕндаг ӕмӕ къахдзоныгътыл бырӕн трассӕ. Уымӕй уӕлдай специалисттӕ бакуыстой туристон-рекреацион комплекс Къӕхты сӕрыл. Транспортон-логистикон къабазы Дзӕуджыхъӕуы аэропорты арӕзт ӕрцыд ног терминал. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзтыл ма сахаддзысты Валер кӕсаджы куыст чи кӕны, уыцы компани «Остров Аквакультура» ӕмӕ Мамысоны курорт. Ӕппӕт проекттӕ куы райсӕм, уӕд сын ис канд экономикон нӕ, фӕлӕ ма социалон ахадындзинад дӕр.